Deo Atuhaire naagira ngu tarikubaasa kwigura eirwariro eryombekirwe kubi nikwo kuragiira kontrakita ngu arigarukemu. Eki tukukorera eki, turiyo nitwenda okukomishoninga purojekiti ezi ezi twamazire. N'ahabw'ekyo nitwenda ngu amarwariro ago tugakomishoninge kandi babaase kutunga okuhitsya obuheereza abantu. Agreed. I think these are the things which he will rectify as we mobilize the, the general handover. Ben Bwambare orikukora na Kareta Company Limited nagira ngu enshonga egi n'ey'okukorwaho babasaasire. We weren't like that, we tried to rectify but again the cracks came back. You see you man. Imwe bakozi mwe, muri aha ahabw'abantu ba Rushange, harihi ni Burere? Muri aha ahabw'abantu ba Burere. Abantu ba Burere baaba batariho naimwe hati muriho. Chairman ahendeire arikushaba buri mwebembezi kukorera hamwe na munonga baaba nibenda okuhitsya haihi obuheereza aha muntu wa buriijo. Ahi kontrakita haine ebintu ebi twaikirizana ngu naateekwa kukora ahakuba hariho nka kuraaka waareeba omu waiting room omwo floor ye ekakurakinga, waareeba omu staff quarter ekakurakinga. N'ahabw'ekyo nikyo eki twagirira ngu naateekwa kubigarukamu. Ehururu y'okurambura purojekiti za gavumenti nekyengye kugumizamu okwetoroora Buhweju. Gashakwa Juliet, Charles Sima ahabwa TV West.